Beach day. Purr. Hi guys, welcome back to my channel. Una don see the small clip of Ike and Ilebaye when both of them dey beach dey enjoy themselves. Hey, the thing surprise people, e shock many people because these two people, dem no be friends at all for inside the house. Besides, Ike, na him be the main person wey bully this girl when dem dey inside the Big Brother Naija house. He show this girl pepper, show the girl serious pepper to the extent this girl dey cry back to back because of this guy. But at the end of the day, na the two na friends for outside the house. But come make people dey talk say, see, this guy Ike and Sisi na best of friends outside the house, and Sisi and Ilebaye is like both of them no dey do together. Now Sisi no go say this girl don come steal her bestie, because Sisi and Ike dey do bestie outside the Big Brother Naija house, unlike she and Ilebaye wey dem no dey even dey talk, dey flow, dey do as friends. Now Sisi no go say Ilebaye dey try to steal her friend Ike from her. Na the question wey I come dey ask be that o. Una know say this Big Brother Naija housemates dem, wetin you no expect say dem go take talk, na dem take dey talk. Purr. Now this na still Ilebaye dey show us bundle of new 200 naira notes wey she dey carry dey go beach, wan go spend for the beach. This video still make people talk say, ah, this girl, hope say you no dey go misuse the 120 million wey you win, because since she win this money, she dey go club, she dey spray dollar for club, she dey gift people dollars. This no be the first time. She dey spend seriously, dey do luxury life, rich girl. Even the other day, she dey spray Messi dollars for club wey come make people dey talk. Now she don carry this much bundle of cash dey go beach. People come dey say, this girl no go finish this 120 million for nothing o. Now to the next gist. Itel don sign Doyin. Yes, Itel sign Doyin as one of their ambassador. Everybody congratulate Doyin. I say, oh, congratulations to Doyin too. Oh, congrats, oh, well done. And Itel no just sign Doyin o, dem also sign Venita. We all know Venita. Venita and Doyin no agree at all. Like one of the biggest enemy for inside the house. When dem dey the house, like biggest enemy, two of them, eh? If dem give these two girls chances, eh? Hey, biggest enemy o. But now Itel come choose to sign both of them the same time. And make we not forget say Sisi na already ambassador of Itel. Before Itel dey sign Venita and Doyin, so Sisi na already ambassador. Now the thing now be say wey come make people dey talk is that Doyin and Sisi no dey talk. Doyin and Venita no dey talk. Una dey see the matter, so Doyin and Sisi no dey agree at all. Dem even get one serious issue wey dey go on, which I go talk about for my next video. Very serious issue wey dey go on o, between Doyin and Sisi. I go talk about am for my next video. But we all know the history between Doyin and Venita. Those two people, dem no go fit stay one place. Na war, war, serious war, because e no easy between them for the house. From the beginning of the show to the end of the show, na so these two girls always dey beef each other, almost wan fight if not for the housemate. Now Itel now come sign these two people. E come make people dey talk say, ah ah, Itel, una sure say this una intention dey good? Una sure? To me, I believe say Itel know wetin dem dey do. Either ways, dem want make dem just trend, and truly, Itel really trend for this thing wey dem do. Dem trend no be small. Dem trend, e work for them. And the intention wey dem get wey dem take sign Doyin and Venita at the same time, eh? Whatever intention Itel get, e work for them well, trust me. Next one I go talk about na The Tribe of Judah, a movie produced by Funke. We all know Funke, one of the best movie producer for Nigeria now. So she invite most Big Brother Naija ex-housemates. So this na Mercy Ike. This na outfit wey she take show up for the movie The Tribe of Judas. See how she is looking all cute and beautiful. Then this next Big Brother Naija ex-housemate na Elo. I believe say we all remember Elo for him season. So this na how e turn up for the premiere of the movie The Tribe of Judah. Then we have this next ex-housemate, White Money. White Money looking all good in his blue and black outfit, looking like a king that he is. White Money for a reason. Then another ex-housemate wey we see na Angel and Soma, couple goals. Couple goals. These two guys, ah, see Pere. This video sha make people talk o, the way Pere just take ignore them, waka pass for him back. But I believe say maybe dem don see before. Then we still get these two cute, cute couples, Bella and Shegs, from still housemates from Big Brother Naija, ex-housemates. Beautiful, beautiful couples, Shegs and Bella doing their thing. They look so cute. This na another angle of the beautiful couples. Then we also get Uti, beautiful, beautiful. Then we get this guy here, Sheyi, we know am. And we get Sydney Talker and his beautiful mom. Then we also get this lady here. I just like her outfit for the movie, so I just decided to add that to this video. Yes. Then we get our beautiful, unusual Fina looking all beautiful. Also, Boma, we all know say Boma don shave e dreads recently. Now e dey on full bald head. So this is Boma, na still ex-housemate. Abeg, make una no forget to subscribe to my YouTube channel. Just click on the subscribe button. Also like, comment, and share this video. Thank you.